Бу Виталий Гаврилович Власов «Киһибин» диэн кинигэтин ааҕан бараммын, мин бэйэм санаабын этиэхпин баҕарабын. Бастатан туран, биһиги сахалар культурабыт эйгэтигэр дьэ бу кэмҥэ биһиэхэ сахаларга улахан уларыйыы-тэлэрии бара турар кэмэ диэхпин баҕарабын. Ол уларыйыы-тэлэрии барбыта иһин балай да өр буолбут буолуохтаах. Буолан баран билигин туох да сүрдээх күүскэ баран эрэр быһыылаах. Биһи культурабыт, холобур, европейскай культураҕа телевизорынан да буоллун, театртан да буоллун, радионан да буоллун, хаһыаттан да буоллун, араас сурунааллартан да буоллун, үксэ культурабыт европейскай культураҕа көһөр курдук балаһыанньалаах. Аны тылбыт нууччалыы тылга английскайдыы, французскайдыы, араас европейскай тылларга, онтон билигин кэнники кэмнэргэ Азия тылларыгар, холобур, японскай да тылга уонна китайскай да тылга улаханнык умсугуйуох курдукпут. Аны таҥаспыт-саппыт европейскай буолбута быдан өр буолла. Онон мин санаабар бу биһиги сахалар бу дьиҥинэн былыргы омукпут буолуохтаах. Азия омуктара үгүстэрэ хаастаах омуктар. Ол гынан баран биһиэхэ чорбоччу чорботон эттэххэ төрүттэрбит олох былыргы дьоннор буолуохтара дии саныыбын. Ол гынан баран биһи испитигэр бэйэбит омукпутун харыстыыр, тылбытын, культурабытын, сиэрбитин-майгыбытын, үгэстэрбитин харыстыыр туох да күүстээх ис санаа баар, өһөс санаа баар. Ол өһөс санаалаах дьоннор элбэх буоланнар саха омуга бачча аһааҕыгар дылы тиийэ кэлбитэ буолуо дии саныыбын. Бу Виталий Григорьевич Власов «Киһибин» диэн кинигэтин ааҕан бараммын Виталий эмиэ сахалартан өбүгэлэрин үтүктэн, өбүгэлэриттэн үөрэнэн эмиэ өһөс киһи эбит дии санаатым. Ордук чуолаан үс хайысхаҕа бу киһи өйүн-санаатын сынньар эбит. Бастатан туран тыл боппуруостарыгар. Ити маҕарын эппитим курдук тылбыт кырдьык уларыйыах-тэлэрийиэх курдук. Аны биһиги туттар тылбыт билигин хайдыы кэҥээн биһи билбэт холобур эттиктэрбит даҕаны, биһи билбэт кинигэлэрбит даҕаны, биһи билбэт эйгэлэрбит даҕаны элбэҕин үөскээннэр. Омук тыла туох да үрдээҕин элбэхтик киирдэ. Инньэ гынан буоллаҕына Виталий буһа хатыта сатыыр өйдөбүллэри ону өйдүү сатыыр. Аны ол быыһыгар сахатын тылын ис өйдөбүлүн, кини кутун-сүрүн ону бэйэтигэр эмиэ үөскэтэн ону өйдүү сатыыр, ону тарҕата сатыыр киһи быһыылаах. Биллэн турар, ити үрдээх уустук, күчүмэҕэй. Мин санаабар, холобур, научнай-исследовательскай институт ити боппуруоһу билигин кыайа илик боппуруоһа. Ол гынан баран биирдиилээн киһи холобур бу тылы, тыл сүмэтин, тыл өйдөбүлүн, тыл дьайыытын бэйэтигэр иҥэрэ сатыыра уонна чугас дьонугар биллэрэ сатыыр, ону туһанан өссө сурукка-бичиккэ киллэрэн бар дьонугар барытыгар тиэрдэ сатыыр баҕалаах буолан мин аҕар бу сүрдээх үчүгэй сырдык ыра санаа дии саныыбын. Иккиһинэн буоллаҕына бу Виталий биир иккис хайысхата бу айылҕа тыаһыгар-ууһугар кинини үтүктүүгэ, кинини дьүһүйүүгэ анаммыт быһыылаах. Ол да иһин буолуо баҕар бу биһиги холобур айылҕа айылҕаттан тэйиибит туһунан туох да сүрдээх элбэхтик хоһоон суруйар, тыл этэр. Аны айылҕаттан тэйэн эрэрбитин төннөрүөн баҕаран холобур бу кыыл-сүөл, көтөр-сүүрэр хаҥатын-иҥэтин, тыал-куус тыаһын-ууһун туох баарын барытын холобур кини ол кинигэтигэр өйдөтөр курдук эбэтэр санатар курдук эбэтэр аҕыннарар курдук аҕалан кэпсиир. Ону мин санаабар бастаан мин холобур Киһи айылҕаҕа сылдьар киһиттэн айылҕаҕа туох барыта тардыһар. Кыыл-сүөл тардыһар, киһи сүөһү барыта тардыһар. Өйдөөх-санаалаах киһи барыта айылҕаҕа тардыһар. Ол гынан баран бу айылҕаны өйдүүр билигин туох да үрдээх уустугурда быһыылаах. Биһиги өбүгэлэрбит биллэн турар айылҕаны өйдөөннөр олорбуттара буолла маннык туох да үрдээх тымныы буолуйатыгар киирэннэр бэйэлэрин өйдөрүн-санааларын олохторун-дьаһахтарын айылҕаны кытта тыйыс айылҕаны кытта дьүөрэлээннэр иһин төрөөн-ууһаан омук аатыран олордохторо дии. Ону мин санаабар бу улах үрдээх дириҥ бөлүһүөгү биһиги сүтэрэрбит эбиэ кутталлаах быһыылаах. Тоҕо диэтэххэ инникитин үрдээх үтүмэннээх элбэх киһи кэлэригэр бу тымныы сиргэ олоҕу олохтообут омук айылҕа бу уларыйарын-тэлэрийэрин, кини тэтимин, кини кэрдиис кэмнэрин барытын бэйэтигэр иҥэринэн ону туһанан аны бэйэтин этин-сиинин үлэтигэр дьүөрэлээн бу тыыннаах хаалбыт буолуохтаах. Онон үтүмэннээх элбэх киһи кэлэригэр, омук элбэх киһи кэлэригэр мин санаабар бу биһиги тымныы айылҕаны бэйэбит эппит-сииммит үлэтигэр дьүөрэлээбит бөлүһүөкпүт туһалаах буолуон сөп. Ол иһин итинник билиини-көрүүнү, итинник үгэстэри эмиэ умнубаппыт наадалаах. Ону Битээлий ити кини тоһоҕолоон бэлиэтиирэ мин санаабар эмиэ итинникитин эдэр ыччаттарбыт да буоллун кэскиллээх дьоммут да буоллахтарына инникитин бу промышленность сайдар сиригэр биһиги өбүгэлэрбит үөскэппит бөлүһүөктэрэ кэлии дьоҥ сүрдээх туһалаах буолуохтара буолуо дии саныыбын. Ону кини билигин сүтэрбэт туһугар атын эйгэҕэ киирэн хаалбат туһугар өсөһөр быһыыта быһыылаах дии саныыбын. Уонна биллэн турар оттон киһи туһунан бу кинигэтин да аата киһи диэн, киһибин диэн. Мин санаабар киһиттэн оттон ордук хайдыылаах, киһиттэн ордук таһымнаах пока бу орто дойдуга суох быһыылаах. Ол гынан баран бу киһи диэн хайдах буолуохтааҕый? Кини бэйэтэ ис туруга туох буолуохтааҕый, өйө-санаата хайдах буолуохтааҕый, эйгэтэ хайдах буолуохтааҕый, сыһыана хайдах буолуохтааҕый? Бу өйдөбүллэргэ биллэн турар аан дойду улуу чөмчөкөлөрө бары өйдөрүн сынньыбыт боппуруостара. Ол гынан баран биһиги бэйэбит өйдөбүлбүтүнэн холобур бу киһи диэн тугуй диэн, киһи хайдаҕый диэн, хайдах буолуохтааҕый диэн, кини сыһыана хайдах буолуохтааҕый? Мин санаабар ити боппуруостарга биһи ханнык баҕарар киһи эмиэ толкуйдуур толкуйа уонна өйүн-санаатын сынньар улахан боппуруоһа буолуо дии саныыбын. Ону бу боппуруостарга барытыгар, конечно, мин бэйэм маннык буолуохтаах, итинник буолуохтаах диэн эппэппин. Ол ити кинигэҕэ уһуруллар өйдөбүллэргэ кини онно чугаһата сатыырын, кини онно биһигини сыһыара сатыырыгар мин анаабар оттон испэр биллэн турар ити боппуруостарга ону-маны толкуйдаан, ону-маны ыраҥалаан көрбүт киһибин. Ол гынан баран бу ыччаттарга холобур тиэрдэргэ уонна үгүс дьоҥҥо билигин туох да түбүктээх кэмҥэ холобур киһи быһыытын сүтэрэр туох да сүрдээх түргэн быһыылаах уонна киһи таһымыттан түһэн да хаалар уонна киһилии киһи буолартан буоларга оҕону иитэргэ туох да үрдээх уустук балаһыанньа дии саныыбын. Онтон Виталий ити боппуруоһу туруора эмиэ үрдээх дириҥ ис хоһоонноох уонна инникитин холобур биһиги сахалар омук буолан омук буолар быһыытынан инникилээх буоллахпытына ити үс төрүттэргэ биллэн турар иһин биир олоҕуруохтаахпыт. Олох диэн биллэн турар ол үс төрүөтүнэн эрэ бүппэт, үс хайысханан эрэ бүппэт. Ол гынан баран кини тоһоҕолоон ити бэлиитир үс хайысхатыгар бэйэтин санаатын эппитэ уонна ырытыспыта даҕаны уонна бу дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэ сатыыр, кинигэнэн тиэрдэ сатыыр баҕа санаата даҕаны мин санаабар эмиэ ити туох да үрдээх үчүгэй өрүттэрдээх. Уонна оттон ити хайысхалар үгүстэрэ даҕаны барыта сырдык ыра санаа олохторо буолуо дии саныыбын. Оттон билигин бу Олоҥхо театрын төрүттүүр үлэҕэ кэлбитин кэннэ мин бэйэм баҕа санаам биллэн турар бу олоҕу хоһуйуу диэн өйдөбүллээх буол олоҥхо диэн. Онон биһиги олохпут инникитин хайдах буолуой? Инникитин бу сахалар хайдах хайдыахпытый, оҕолорбутун хайдах иитиэхпитий, хайдах үптээх-хамнастаах буолуохпутуй, хайдах культуралаах омук буолуохпутуй? Туох да үрдээх элбэх үрдээх элбэх күчүмэҕэй боппуруостар тураллар. Онон бу быыкаайык биир Олоҥхо театрынан хайдах тиэрдиэх өбүтэ буолла диэммин сүрдээҕин мунчаара саныыбын. Театр холобур норуотун кытта үлэлээбэт буоллаҕына, кини билиҥҥи норуот билиҥҥи туругун, кини билиҥҥи балаһыанньатын, билиҥҥи кыһалҕатын, сырдык ыра санаатын барытын кыайан арыйбат буоллаҕына, мин санаабар, театр тэриллибитэ да тэриллибэтэҕэ да иһин биир буолара буолуо. Онон биһиги билиҥҥи бу искусство, культура эйгэтигэр хаамай улахан ыарахаммыт билиҥҥи кэми кыайан көрдөрөр кыахпыт суох. Билиҥҥи кыһалҕабытын кыайан арыйар кыахпыт суох. Билиҥҥи киһи, саха киһитэ бэйэ-бэйэтигэр сыһыанын кыайан арыйар кыахпыт суох. Билиҥҥи олохтон хайдах инникитин тирэнэн, хайдах инники хаамыахха сөбүн, ону кыайан арыйар үлэлэрбит суохтар. Былыргылар былыргылыыны туруоруу эбэтэр классиканы туруоруу эбэтэр ханнык эрэ айымньыны ылан туруоруу мин санаабар ити арыйтатым соҕус буолуо. Киһиҥҥи ханнык баара киһи күннээҕинэн олорор, ханнык баара киһи билиҥҥи кэминэн олорор. Онон бу олоҥхо театра диэн аһары былыргыга түспэххэ, аһары ханнык эрэ атын эйгэлэргэ көһөн хаалбакка, именно сахалар билиҥҥи туруктарын олоҕу хоһуйан, билиҥҥи олоҕу хайдах эрэ хоһуйан дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэр киһи ылынарын курдук туруорар кыахтанар эбитэ буоллар, мин санаабар, бу театр инники кэскиллээх буолуо этэ дии саныыбын. Ону Виталий Гаврильевич оттон сахалар биһи биир культураҕа тарбаха баттыыр киһибит дии саныыбын. Ити бэйэтин үлэлэринэн даҕаны уонна бэйэтэ ити ыарахан музыкаҕа айымньы да суруйан уонна ол да эйгэтигэр ырытан, ыраҥалаан көрбүт киһи буолуо дии саныыбын. Онон бэйэтин ис туругун дьоҥҥо тиэрдэр тиэрдэр кыаҕын ылыннаҕына, мин санаабар, оттон бу театрга иһин театр үлэтэ тахсыылаах буолуон сөп этэ дии саныыбын. Биһиги аҕалар толо былыргы омукпут. Ол биллэр уонна эрэйиллэр да быһыылаах. Ол гынан биһи аҕыйах ахсааннаах омук бачча уһуннук, бачча өр кэмҥэ бу 21 үйэ үөскүөр дылы хайдах тиийэн кэлбиппит буолуой диэн киһи бэйэтигэр ыйытыы туруордаҕына, бу бэйэтин иһигэр өйдөһөр, өйөһөр уонна бэйэтин туругун билинэр кыахтаах омугар оннук кэлиэн сөп буолуо дии саныыбын. Иккиһинэн буоллаҕына, туох да үрдээх күүстээх, айылҕаҕа күүстээх өсөһүү диэн баар. Төһөлөөх элбэх араас омук культурата, араас омук сэриитэ, араас омук эйгэтэ, аны араас омук хаана буккуллуута, буккуллуутун тулуйан кэлбиппит буолуой, туораан кэлбиппит буолуой. Ону мин санаабар бу сахалар туох да үрдээх өсө өһөс буоламмыт маннык бу 21 үйэҕэ тиийэ кэлбиппит буолуо дии саныыбын. Ону Виталий эмиэ мин өһөс киһи эбит дии саныыбын. Бу бастатан туран тылга. Тылбыт төһөлөөх биһи бэйэбит туттар тылбыт үрдээх аҕыйах ээ дьигинэн. Бу хоту дойдуга кэлбит өйдөбүлбүтүнэн ол гынан баран бу хайдыы тарҕанан киһи билбэт тэриллэрэ, киһи билбэт өйдөбүллэрэ, киһи билбэт ахсааннара даҕаны туох да сүрдээх элбэх хаҥа киирдэҕэ дии. Ол киирбитигэр биһи эмиэ букулламмыт нууччалыы, сахалыы, английскайдыы араас бары тылга барытыгар кыттыһабыт. Аны сорох тыл ис өйдөбүлүн билбэппит даҕаны. Ону бу кинигэтигэр сахалыы тыл ис өйдөбүлүн бэйэтэ билэ сатыыр уонна ырытан өссө ону биллэриэн баҕарар уонна тугу билбитин өссө тиэрдиэн баҕарар Виталий. Аны бу билэ сатыыр күүһүгэр ити өсөһүүттэн тахсар. Бу тылым бүппэтэр буоллар диэн. Тылым бүттэҕинэ омугум бүтүө диэн. Эмиэ оннук аналаах биллэн турар суруйар буолла. Уонна итини бэйэтин кинини кытта бэйэтин кытта кэпсэттэххэ даҕаны холобур сахалыы тыллары Чуо-бааччы хаҥара сатыыр, сахалыы тыллары тоһоҕолоон хаҥара сатыыр, сахалыы тыллары дьоһумсутан хаҥарар. Онон мин санаабар ити тылга тыл хайдыан баҕатыгар туох да үрдээх улахан күүстээх. Ылай научно-исследовательскай институттар да кыайан үлэлии билигин быһаара илик боппуруостарыгар киирэн өйдүү үлэлии сатыыр. Ити бастакытынан. Иккиһинэн буоллаҕына бэйэтэ музыканан дьарыктаммыт буолан тыаска-ууска уонна музыкаҕа туох да үрдээх музыкальнай культураҕа үрдээх ыстаҕас баҕайы быһыылаах. Дьиҥинэн сахалар биһи бары ырыаһыппыт. Үбүлүөй буоллун, туох эмэ бырааһынньык буоллун бары, бары кэриэтэ ыллыыбыт. Ол гынан дьиҥинэн сирийэн иһиттэххэ биһиги музыкальнай культурабыт үрдээх намыһах. Холобур, мин билэр музыка учуутала. Ол киһиэттэ 7-8 сылы быһа көрдөөммүн абсолютнай сулуктаах киһинтэн киһини Эдьигээн Кыстатыамыттан булан ыллым диэн кэпсээн турар. Ол аата буоллаҕына бу 7-8 сылы быһа хахалары хаха оҕолорун истэ сатаан, билэ сатаан баран абсолютнай сулуктаах киһини 7-8 сыл тухары көрдөөн биир эрэ киһини булар. Ол аата биһиги музыкальнай таһыммыт улахан таһыма суох буолуохтаах буолуо дии саныыбын. Уонна оттон бу биллэн турар айылҕа тыаһыттан-ууһуттан музыка үөскээбитэ буолуо. Кини ону дьүөрэлии сатыыр уонна ону киһи уйулҕатыгар сыһыаран киһи тупсар туругун музыканнан эмиэ дьүөрэлээн хайыннара сатыыр. Онон мин санаабар ити туох да бэйэм музыкаҕа улахан дьоҕура суохпун уонна сыстаҕас сыстаҕас да буолбатахпын онон ити кини өйдөбүлүгэр айылҕанан эрэ нөҥүө мин холобур кини ити дьоҕуругар туох эмит тыл этиэхпин сөп. Ол гынан баран биһиги музыкальнай культурабыт чахчы үрдүөхтээҕин мин эппинэн-хааммынан уонна эт өйбүнэн чахчы билинэбин. Ол үлэ күүскэ холобур саха оҕолоругар, саха ыччаттарыгар детсадтан, оскуолаттан саҕалаан улахан үлэ суох. Онон мин санаабар холобур итинник үлэ биһиэхэ эмиэ барыан сөп быһыылаах уонна кини ити кинигэтигэр бэйэтин айбыт ырыаларын, айбыт хоһооннорун холобур дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэ сатыырын уонна элбэх ырыаһыттар да кини ырыаларын ыланнар ыллыы сылдьаллара. Холобур мин санаабар оттон билинэннэр уонна бэйэлэрэ иэйэн-куойан кини хоһоонуттан иэйэн-куойан итинник таһымҥа тиийэллэрэ буолуо дии саныыбын. Уонна үсүһүнэн буоллаҕына киһи туһунан. Бу киһи туһунан оттон аан дойду бөлүһүөктэрэ барыта өйдүү уонна арыйа сатыыр эйгэлэрэ. Ону холобур ханнык баҕара киһи мин санаабар толкуйдуур киһи ити боппуруоска иһин биир хайдах да үлэлиэхтээх дии саныыбын. Ону Виталий холобур итинник улахан боппуруостарга эмиэ киирэ сатыырын төн өйдүөххэ эрэ наада уонна кэрэхсиэххэ уонна сэргиэххэ эрэ наада буолуо дии саныыбын. Киһи диэн сүрдээх уустук киһи киһи билиҥҥи хайдах буолуохтааҕын кини өйө-санаата, кини сиэрэ-майгыта, кини уйулҕата, кини бу айылҕаҕа, тулалыыр эйгэҕэ, дьиэ кэргэнигэр, оҕолоругар, үлэлиир сиригэр сыһыана туох да үрдээх элбэх боппуруостары үөскэтэр. Онон киһилии киһи хайда үөскэтиэххэ сөбүй диэн, холобур, оҕо иитиитигэр киһилии киһини хайда үөскэтиэххэ сөбүй диэн, билигин эмиэ туох да үрдээх улахан боппуруос турар. Онон мин санаабар ити боппуруостарга барытыгар эппиэт биэрэр күчүмэҕэй. Ол гынан баран хас биирдии киһи ити өйдөбүллэргэ бэйэтин санаатын этиэхтээх уонна кыттыһыахтаах уонна төһө кыалларынан дьон ылыммытын да ылымматаҕын да иһин бэйэтигэр ону иитиэхтиэхтээх буолуо дии саныыбын. Итинник эйгэлэргэ киирдэххэ эрэ киһи өйдөбүлэ кэҥиирэ буолуо уонна дириҥиирэ буолуо. Онон Битээлий ити кинигэтин мин сэргээн аахтым уонна көрдүм-иһиттим да уруккуттан даҕаны кыра-кыралаан билэр этим. Оттон билигин бу Олоҥхо театрыгар салайааччы быһыытынан анаммытыгар бэйэм ис-испиттэн эмиэ бэйэм бэйэм санаабын этиэхпин баҕарабын. Бу биһиги мин уопсайынан театры сэргиир буолбутум сүүрбэччэ сыл буолла быһыылаах. Ол тухары холобур билиҥҥи туругу Билиҥҥи биһиги омукпут быһыытын-таһаатын, билиҥҥи өйүн-санаатын, билиҥҥи кыаҕын эбэтэр кыамматын көрдөрөр кыахпытын кыайан арыйа иликпин дии саныыбын. Биһиги бу театрынан классиканы тиэрдэ сатаатыбыт төһө кыалларынан. Ону таһынан былыргыбытын хасыһа сатаатыбыт. Оттон билиҥҥини бу билигин турар олохпут хайдаҕын, олохпут хайдах буолуоҕун, өйбүт-санаабыт хайа диэки баран эрэрин, өйбүт-санаабыт туохха тохтуурун, тугун тириһиргиирин, тугу чопчулуурун ону кыайан арыйа иликпит дии саныыбын. Онон Олоҥхо театра диэн бу ырыа-тойук эрэ буолуохтаах буолуо дии саныыбын. Олоҥхо диэн олоҕу хоһуйуу. Онон билиҥҥи олоҕу төһө кыалларынан ыччакка тиийэр курдук хоһуйар кыахтаах театр буолара буоллар, мин санаабар, чахчы омугар туһалаах театр буолуо этэ диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Аны бу кинигэ тахсарыгар мин туоһу буолан турабын. Ытык Күөлгэ Михаил Ефимович Үөрэх учууталлар, оскуола дириэктэрдэрэ мустаннар сүбэлэһэр мунньахтарыгар ыҥырбыттара Михаил Ефимовиһы. Мин эмиэ ыҥырыллан турабын, онно тиийэммит кэпсэтэн бараммыт, мунньахтаан бараммыт улуус баһылыгын кытта уонна Виталий Григорьевич Власовтыын чэйдии олорон кэпсэтии буолан турар. Ону Михаил Сидэтинэн биллэн турар тугу оҥордугут, тугу тугу нан дьарыктанаҕытый, тугу туруораҕытый, тугу үлэлиигитий диэн үксүн куруук дьонтон ыйыталаһар идэлээх. Ол ыйыппытыгар Виталий Гаврильевич кинигэ суруйбутум диэбитэ. Кинигэ суруйан бараммын кыайан тахсыбакка бу бичиктэргэ өр баҕайы сытта диэн эппитигэр этэн турар. Ол кинигэҕэ миэхэ көрдөрөр эрэ диэн. Ону Виталий Гаврильевич куоракка киирэ сылдьан ол кинигэтин Михайловичка көрдөрөн турар. Ол көрдөрбүтүгэр көрөн баран Михайловичтан биллэн туран ааҕан көрөн баран бу кинигэ тахсарыгар үбүнэн-хаччынан көмөлөһөн турар. Ону мин бэлиэтиэхпин баҕарабын. Дьэ мин Михаил Ильичтиин 14 сыл курдук үлэлээтим. Бииргэ эн-мин дэһэммин. Уонна сүрдээх элбэх киһи көрдөһөр, сүрдээх элбэх киһи кинигэтин таһааттарыан баҕарар, сүрдээх элбэх киһи дьэ көрдөһүүтэ сүрдээх элбэх буолла Михаил Ильичкэ. Ол гынан баран бу кини ол кинигэлэри көрөн да баран көмөлөспүтэ иһин балайда элбэх. Ол гынан баран бу кинигэҕэ туох да үрдээҕин бэйэтэ ис-иһиттэн баҕаран туран көмөлөһөн турар. Онон бу Михаил талымаһын уонна кини үрдүк таһымҥа ирдэбиллээҕин оттон биһи бары билэбит. Онон мин санаабар бу кинигэни кини ис-иһиттэн сөбүлээн ону көмөлөспүт буолуохтаах дии саныыбын. Уонуттан биллэн турар дьоҥҥо-сэргэҕэ тиийиэ уонна тиийимтиэ буолуо диэн көмөлөспүт буолуохтаах.